Húrmetli Prezidentimizdiń tikkeley qollap-quwatlawı nátiyjesinde Qaraqalpaqstan Respublikası Taxtakópir rayonında jaylasqan, áyne waqıtta siz benen biz turǵan Qaratereń kóli átirapı búgin ekoturizm orayına aylandı.